Í dag, þá ætla að sýna ykkur hvernig við gerum tether shooting. Ég ætla að nota USB-kafla og Canon 70D. Tether shooting er sem sagt, þegar þú tengir myndavélina beint við tölvu, þegar þú tekur mynd, þá birtist hún strax á skjánum. Ok? Ég ætla að vera með Lightroom í gangi, en þetta einnig hægt að vera með EOS Utility frá Canon. Þegar við erum búin að tengja myndavélina við tölvuna þá þurfum við bara að opna Lightroom svo þegar við erum búin að opna það þá viljum við fara hérna í File Tethered Capture og Start Tethered Capture skýrir þetta bara hvað sem við vilt Canon pröfa hvað þú vilt vista þetta Hvernig viltu ráða þessu keyword, nei, bara til ok. Það var bara að detekta myndavélina og tekur í myndir og svo þegar þú tekur myndir og birt svona skjánum. Nákvæmlega, þá áttu búin að laga þetta. Ég vona að þetta hjálpa þér eitthvað.